Chère maman, j'ai longtemps hésité avant de t'écrire. Peur de ne pas dire ce qu'il faut, peur de ne pas trouver les bons mots. Des mots doux, des mots réconfortants, des mots qui réchauffent, comme un soleil en hiver. Des mots qui apaisent. Et puis, je me suis rappelé que j'avais promis qu'à la date du décès de ma petite fille, je te transmettrai, comme un rite de passage, d'une mère à une autre, ce que ce deuil m'a enseigné. J'ai appris qu'il est possible de découvrir en soi des océans d'amour, des fenêtres de lumière. J'ai appris que la mort de mon enfant ne serait jamais un échec. Et que sa venue au monde, même furtive, ne serait jamais une erreur. J'ai appris que la peine, le chagrin, le désespoir, peu à peu s'estompent, et qu'il devient alors possible de réenchanter l'avenir et le quotidien. J'ai appris que le deuil fait partie de la vie, et qu'en le repoussant, je repoussais en fait la moitié de mon existence. J'ai appris que nos émotions sont comme une danse, une alternance de tension, de relâchement, et qu'il est possible d'apprendre à danser toutes nos émotions sans résistance. J'ai appris que de deux, on pouvait être trois, et de trois, redevenir deux, sans se déchirer. J'ai appris, avec la mort, la possibilité d'aimer plus fort, d'aimer dès à présent, sans perdre un seul instant. J'ai appris à voir tout ce que j'ai gagné dans ce que j'ai perdu, tout ce que je pouvais donner dans ce que j'ai reçu. J'ai appris sur le chemin que nous ne sommes pas seuls, que nous sommes quelques milliers qui avons décidé d'en parler, de nommer nos bébés, de lever le voile, celui du deuil périnatal. J'ai appris à donner de l'existence à l'absence, à devenir la mère que je souhaitais être pour elle, à redéfinir la femme que j'étais et qui n'est plus tout à fait. J'ai appris que ma force se niche dans ma vulnérabilité et que cette nouvelle sensibilité m'a permis de redécouvrir la beauté partout autour de moi, dans des choses que je ne remarquais plus, dans le bourgeon d'un arbre, dans le bruissement de ses feuilles, dans le dessin d'un enfant, dans la venue d'une coccinelle, dans le sourire d'une inconnue. J'ai appris que l'on pouvait se sentir relié par chaque cellule de notre corps à cet enfant guide. Enfin, j'ai appris que c'est lorsqu'on n'a plus rien à perdre que l'on peut tout tenter. Peut-être qu'un jour, à ton tour, tu auras envie de transmettre à une autre mère et à son bébé lumière les enseignements de ton chemin de deuil. Peut-être que mes mots prendront plus de sens au fil du temps. Peut-être qu'un jour, toi et moi, on se rencontrera pour de vrai. Je t'embrasse.